A ran Cyngor y Gweithlu Addysg, hoffwn longyfarch bob un ohonoch sy'n graddio ar ôl cwblhau raglen addysg gychwynnol athro yng Nghymru eleni. Nawr, mae'r raglen honno yn arwain at ddyfarnu'ch cymhwyster proffesiynol statws athro cymwys neu SAC. A mae'n debyg bydd gofyn i chi gyflwyno tystiolaeth y cymhwyster hwn drwy gydol eich gyrfa addysgu. Felly, o'r cyntaf Awst ymlaen, byddwch yn derbyn e-bost gan Cyngor y Gweithlu Addysg, fydd yn galluogi chi i lawr-lwytho'ch tystysgrif. I bob un ohonoch sy'n ymuno â'r Gweithlu Addysg am y tro cyntaf mis Medi, cofiwch fod rhaid i chi bod yn gofrestredig â Chyngor y Gweithlu Addysg yn y categori athro ysgol cyn i chi ddechrau gweithio. Ewch chi'n gwefan am fwy o wybodaeth, ac os ydych chi'n gofrestredig eisoes, gallwch gwirio eich cofnod cofrestredig gan gynnwys y categorïau cyfrestru dych chi'n gofrestredig ynddynt. Ac yn olaf, os ydych chi dan chwilio am eich swydd gyntaf, mae gan Porth Swyddi Addysgwyr Cymru, un o'r mwyaf yng Nghymru, cannoedd o swyddi wag mwyn eich paru a'ch rôl delfrydol. Unwaith eto, llongyfarchiadau mawr i chi gyd a dymunwn bob lwc yn eich gyrfaoedd yn y dyfodol.